mongameli wesekethe ba umfundisi uBhangusha indakwethu umhlobami bonke abefundisi lelizwi likaThixo colleagues zami omabelana ngobizo baphulaphuli bethu FM emakhaya isihlobo zami enilapha kule nkonzo ngokusanje nakulo mthandazo omama notata usisi nobhuti nanibanda kwethu mandithi egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu wafa ngenxa yethu wavuka lo ophilayo wona phakade molweni ngokuhlanje ngimandibulele lithuba lokuba nami ngokuhlanje ndime apha ichule umuntu obethunyiwe bathethe nami nanikhule kukho into ekuthiwa ku-hypnotizer ndingumntwana andinako ngokupheleleyo msuthu uku-explaina ncam ndibone sendivumile and so isithuthuzele ke ngenxa yokuba amava am nabanye abefundisi ndiyaqiniseka ngawo ukuba lo usibizileyo une-track record yokukuthuma apho ungafuni ukuya khona ndimapha ke ukuze sabelane ngelizwi likaThixo ngimandibulele Dikela nalapha kuthotho ngelinyathelo enilithabathileyo lokokuba nisidibanise singamabandla ukuze sibe nento esiyenzayo ngoba alikho ilizwe elinokuphumelela xa uThixo engekho ngimanditsho nokuthi inyathelo lokuba ningasibolekeli cawa nisidibanisa apha kule holo yomuntu wonke ukuze wonke umuntu azive ekhululekile ukuba nayo lo mthandazo yambandakanya ngoba wena icawa izindlu ezisikhonzela kuzo sinamaxesha okoyikeka ngakumbi kubantu abangayiqho ecaweni athi noba uyafuna ukuya kodwa asindwe into yokuba i-environment le yecawa ine-language ithethayo ubukhe uphawule xa iplanning yeyo yakho phume phandle ubona abantu abezecaweni belate xa esiza phaa few years away uza enezinye walks kodwa once anyathele apha ecaweni noba ebexanya noba ebehamba engazilungisanga iyazicutha and so enkosi ke ngokuba isidibanise kule ndawo ndicela bethu ukuba sijonge ezi zifundo ezibini siye safunda zona ivangeli kaYohane sahluko samashumi amabini
incwadi yesibini yakwabasekorinte sahluko se-12. Sidibanise ngale vesi ethi Ethe apha umnwe wakho ufake esandleni sami. Ethe apha isandla sakho ufake ecaleni lami. Cela nje bantakwethu okokuba ngokufitshane inkosi ngumncedi sijonge loo ndawo. Amazwi aresponda kwintetho kaThomas athe xa exelelwa ngabanye abadisipile besithi siyibonile inkosi. Wathi uThomas, ndingeka waboni amanxeba ezikhonkwane ezandleni zayo ndifake umnwe wam emanxebeni ayo, nesandla sam ndisifake ephangweni layo, andisoze ndikholwe. Ethe apha umnwe wakho uzibone izandla zakho, solule isandla sakho ufake ephangweni lawo. Bantwana bakaThixo, zihlobo zam, oba bethu bendizawuthetha babe noshwankathelo le nto endifuna ukuyithetha. Kuba kuthiwe isihloko sanamhlanje impilo, kwaze ke kwaspesifaywa kwathiwa HIV and AIDS ecaleni kwayo. Bendinokuthi becoming a wounded healer. Babe ndinokushwankathela into endicela okokuba sigoduke nayo thina balapha, nemasiqamele phezu kwayo thina bahlele emakhaya, yokokuba ngale mini kulo mthandazo wonke umuntu athabathe isigqibo sokokuba abe ngumphilisi ongcwelegekileyo. Unqweneli yiyo njongo zam ukuba ndishumayela umnqweno wam ngokokuba sizamazamane noThixo. Let us wrestle together with God and ponder and reflect as I try and share my personal reflections kwesi sifundo esisifundileyo. Yaba yinto engapha kwamandla am uba ndinokuphela ndishumayele, kodwa umnqweno wam ngokokuba sizamazamane noThixo. Sizamazamana noThixo okwanamhlanje in the light of these two readings. Enyanisweni ngalo lonke ixesha kuthethwa ngempilo okanye ngokuphila. Kwimibuzo emibini endisokolisayo engqondweni ebangela into yoba ndigqibele ngokuthi le nto yokuthetha ngokuphila okanye ngempiliso, healing, it is a topic that needs a lot, that requires a lot kuthi njengabafundi besibhalo, and it leaves a lot to be desired. Ngoba noba siyihendisha lihlobo lunina
ishiya inemibuso ekufuneka siyiphendule. Oqala umbuzo onisokolisa engqondweni engasokuwuphendula engicela okokuba nami khe ndibe kule nto endikuyo. Umbuzo uthi xa kuthethwa ngokuphila, why do we need healing? Kutheni le nto sifuna ukuphila? And abantu abangela uba le nto indisokolise kakhulu into yoba i-approach yethu whenever there is a healing service iba yile approach ye-consumers, yabantu ababheke esupermarket abathi xa besiya esupermarket aye eyowuthengela yena engawugqiba ukuthenga agoduke yonke into ayifumeneyo eyifumenele yena. Into yokuqala leyo endisokolisayo i-approach yethu ne-attitude yethu xa sithetha ngempiliso. Ethe apha umnwe wakho, ithi le bhayibhile enguqulelwe intsha, faka apha umnwe wakho ubone izandla zakho. Bantwana bakaThixo, amenda kukwethu ethandazayo, ngelinye ixesha ndiye ndibe nento ethi le nto ibangela uba ndithi sine-supermarket mentality or attitude. Omnye noba usisigebenga kwakuthiwa kukho inkonzo yempiliso, into ayifunayo ukuphila, and awazi uba beyond ukuphila uza kwenza ntoni. Noba uzawubuyela kwaba bugebenga bakhe okanye unenazawuthi akuphila abe nento ayenzayo. Bantwana bakaThixo, amene kokwethu ethandazayo. Yesibini into endisokolisayo yeyokokuba whenever we talk about healing kubakho i-expectation ye-magic instead of a miracle. Bantwana bakaThixo, sicela ukuthi wonke umuntu agoduka apha esithi mandibe ngumphilisi ongqilisekileyo. Amene kokwethu ethandazayo. Yabona mos i-magic uyabukela umuntu owenza umuntu one-magic uyabukela wena umuntu okhoyo estadium akho nto uyenzayo, into nayo ubukela umuntu one-magic. Kodwa i-miracle ayenzeki wena mntu ofuna ukuphila ungenanyathelo olithabathayo. Kodwa very often nge-approach yethu ne-attitude yethu xa siza kwinto ekuthiwa impiliso asikhathaleleni into efuna ukuthethwa, into esiyifunayo kukuphila. Si-expecta i-magic endaweni ye-miracle. Yokugqibela into esuka kumbuzo wesibini. Umbuzo wam wesibini ubangela ndibuze uba what is our understanding of healing? Xa siza kwinkonzo yempiliso sizowuthandaza. Ingaba xa siza kwinkonzo yempiliso i-understanding yethu yeyokokuba ukuphila, is it the absence of disease or illness in our bodies na? Kuphelana. Ngaba xa sithetha ngokuphila sithetha ngento yokokuba umntu ngamnye umele uba angabi nasigulo nasifo empilweni yakhe okanye so yiloo nto ke ndicela ukuba let us wrestle together with God in the light of le nto esiyifunde kule ndawo. Ngoba uba siza kwinkonzo yempiliso sinento ethi no matter what happens ndimele uba ndingabi nasifo egazini lam. Xa singakwazi ukuwuphendula lo mbuzo othi is healing about the absence of illness na, of disease, loo nto isenza oba xa siza kwinkonzo yempiliso size sine-expectations ezi-wrong.
And when our expectations for healing are wrong, it results in disappointment. Ngoba kwenzekile nto obufuna kwenzeke yona. Khona makathixo. Amena kokuthi thandazayo. Mina ngicela ukuba ndithethe yethi. The text that Thomas is a well-known text. And xa siyitolika uninzi labatoliki besibhalo. It is a text about umthandabuzi. UThomas othandabuzayo. Khona bengicela ukusuggesta or into endiyifumanisileyo apha xa ndiyijongile. This text is not about a doubting Thomas. Kwelami icala, this text is about Jesus' abundant grace. Ufefe lukaThixo, onoma kaThixo, olugqithisileyo, oluresponda kwiminqweno nezicelo zikaThomas, step by step. And athe awuresponda kwiminqweno nezicelo zikaThomas, lamove uThomas from being a victim into a victor. Wamuva uThomas from being a doubter, umthandabuzi, to umlelokhoyo. Wamuva uThomas from someone who was injured and hurt, kodwa wamuva uThomas to be a healed man and a wounded healer. Yilonto endiyifumanisayo xa ndifunda le ndawo. Engicela uba mhlawumbi masiyijonge le nto lapha kule ndawo, siyijonge ngalo mapa. Ntathu ezinto engicela ukuba sisijonge. Wrestling with God sigoduke banonoma kaThixo isihlobo sami esikuhle ndawo. Can you notice, or will you notice, banonoma inkosi, okokuba kwesi sifundo Jesus is recognized by his wounds? Or mandithi kwesi sifundo Jesus is recognized by the scars on his hands and on his side. Banonoma kaThixo isihlobo sami esikuhle ndawo. Into engicela uba siyiphawula apha yeyoba uYesu bathe ukuze bamqonde babonakalisa amancedo. Banonoma sibona ke iBhayibhile yesixhosa sithi ngamancedo, kodwa iBhayibhile sakowayo ngendlela eyayibhalwe ngayo siza kuthi a marks of sneeze okanye a scars on his hands, kodwa iBhayibhile yesixhosa ithi ngamancedo. Ngicela uba siyiphawule kwesi sifundo kule nkonzo nakulo mthandazo wempiliso, ngoba siyanqwena uba ilizwe liphile. But I think our thinking must be correct. Ukuze ilizwe liphile and our expectations empilweni, by those expectations esikwazi ukusincedisa. Banonoma kaThixo, amina kokuthi thandazayo. uYesu apha bathe abadisipline ukuze bamqonde bafeza amancedo. Banonoma kaThixo, abadisipline olishumi awayefike kubo. Okwesibini, nakule game yesibini esekuThomas, it's so common ngabo bonke bathe ukuze bamazi wafeza amancedo. Amina kokwethu ethanda ethe apha umnwe wakho ufake amanqebeni, ethe apha isandla sakho ufake eceleni lami. Banonoma kaThixo, amina kokwethu ethanda sakho isihlobo sami sesikuhle ndawo. Into entlanganiso estrange xa ufunda le gospel kaJohane uverse 19 uthi uYesu uthe awungena oyintsha abadisipili. Banonoma kaThixo, waza uYesu selethe uxolo malube nani, ayenzanga nto loo nto. Uthi umvangeli uJohane wababonisa izandla zakhe, and once ababonisa izandla zakhe uthi umvangeli uJohane bavuya abadisipili. Amina kokwethu ethandazayo zihlobo zami zikudlala, kodwa into endisokolisayo, why a glorified Messiah ovuke emangcwabeni azathi xa ethilwa ukuze abonakale namancedo. Banonoma, and you understand le nto, banonoma kaThixo, and so let us wrestle together. Why? Intwana abangela uba uYesu athi xa evuke ekuseni ayishiye yonke into, ngoba uJohane uthi wayishiya
was transformed. Ngoba wayekwazi ukungena kuvaliwe kodwa into angayishiyanga ngasemva ngamanxeba ezikhonkwane. Khona nokuthixo wavuka nawo. And I'm saying kwazi ngoba silandela inkosi enamanxeba. Khona nokuthixo amina kokwethu ndithandazayo ihlobo zami ngiyabonga into yoba ndisokola kakhulu yeyokokuba yabona amanxeba anothe good symbol. Izikazi zinelanguage eziyithethayo. Andivele kakhulu intonga zandivele kakhulu ngamazembe lathina engamakhongo amagqobhoka asaphathe kakhulu kodwa amadoda ekaphatha amazembe awuyibuzi nalapha ecaweni uyibona nje uboma kwaye nokuthixo ngoba wasibona amanxeba anestori esingapha kwawo. Khona nokuthixo asithetha wasistori esi-emotional wasistori esi-spiritual kodwa wabona amanxeba anento ayithethayo. Khamena kokwethu athandazayo that is a good symbol. Amanxeba khamena kokwethu isayida uzazawabona athi amanxeba this was a victim. Khamena kokwethu ethandazayo amanxeba uzazawabona athi amanxeba is a symbol of weakness, a symbol yobuthakathaka. Isayida ligwalile okanye into ethanda ukulwa sisigebengisi anento ayithethayo. Khona nokuthixo amanxeba ayisymbol ye-powerlessness xa ubona umntu onamanxeba athakanamandla. Khona nokuthixo amanxeba ayisymbol yokwaphuka, ayisymbol ye-brokenness. uyesu xa evuka uvuka enamanxeba. Ilizwe xa limjonga lokunyukile libona uyesu onamanxeba. Why? And I want to suggest he rose from the dead with the scars on his head, glorified. To say to us, he understands our situation. He has been where we are. Uba singcweleketiwe athi amanxeba lo esimilandelayo wangcwelekwa nathi. Uba sisi-victims ze-circumstances athi amanxeba he was a victim. Oba sibuthathaka kumanxeba kuthi athi amanxeba washe wabuthathaka. Ngamanye amagama amanxeba kaYesu ayi-price tag kaThixo yomsebenzi wosindiso. Whenever sibona amanxeba kaYesu ayasikhumbuza ngoba that is our condition. Tansilekekileyo ndicela ukuthi we can look around esikolweni, we can look around kumasipala, we can look around in our communities. Scars are our condition. That is our condition. Le nto leyo ukuze sikwazi ukudilishana nempiliso, let us accept our condition is a wounded condition. We lead a wounded people. We lead abantu abanamanxeba nobayabonakala nobawabonakali kodwa ithemba lelekokuba lowo esimlandelayo unamanxeba ezandleni zakhe, unamanxeba ephangweni lakhe. Lo akhebuzwa ngumprofeti ngawamina lamanxeba asezandleni zakho. Yathi impendulo yanqolekwa zisihloko. Let us recognize woundedness, is our condition. HIV and AIDS, we can never deal with it. Someone says, Cooper. Ngaba affected. Ngaba infected. In actual fact, every topic that has been dealt with will affect is interconnected with HIV and AIDS.
By violence, by abuse, it is connected with HIV and AIDS. And so long as, you know, there's a Shanana Rapa, this cool party, this is in Gabaya, about 12 months, we'll never solve it. In the spirit, we understand that, we are Suka, a Pumana Maneva, Etilondo, the condition yet. Atubawos nayo athemla mntulutwane icondition yethu iconditional okufa ethola mangeba bababonakala sihamba nawo. That's the first thing engicela ukuba ngiphakamisa mina kokwethu, because amanxeba speaks about a personal experience xa uwabona ngakathisha. Yesibini into engicela siyijonge ngamenza kokwethu ethandazayo yiyokuba kwesi sifundo there is an invitation ebhekiswa kuThomas to bring them to Jesus. Ngamenza kokwethu ethandazayo. It is not only a situation where we recognize over yes unamanxeba esandleni. It is not a situation esikhokhelela okokuba nathi sirecognize uba ubomi bethu njengabantu we're full of scars. Amina makathixo, spiritually or emotionally. Kodwa into yesibini esimele ukuyijonga yiyokokuba apha kwesi sifundo yes akabonanga ngamanxeba kuphela. He actually invited Thomas or challenged him to bring them forward. Amina kokwethu ethandazayo amazwi athi ethe apha isandla sakho ufake ephangweni lami. La mazwi athi ethe apha umnwe wakho ufake esandleni sakho. Ngamazwi esimele esibheka kuThomas olapha kule nkonzo sisithi kuye, you recognize that you are hurt and you have been injured either by circumstances ohlala phakathi kwazo, kodwa icebo lokudilishana ne-woundedness yethu ayikokwagcina kuwo amanxeba kukwazisa kuyesu. Unona kaThixo hamenda kokwethu ethandazayo nangasiphawule le nto kukabafundi besibhalo. Hamenda kokwethu ethandazayo uJohn apha ulahla amazwi angawacacisi. Uvela athi kaloku wayengekho uThomas xa uyesu efika kokuqala, wayengekho uThomas. And le nto isikhokhelela kwinto yoba siphande why Thomas was not there. Everyone, bonke abadisipili ngaphandle koJudas, xa uyesu evukile ezozibonakalisa babekho kodwa wayengekho uThomas. Ngakho kaThixo uyabona kuThomas ebekholwa ngokubona nale nto into bangela into bangabikho yinto uThomas le nto yasemnqamlezweni wayibona ingekafiki. Wathi ngomnye umhla kwivangeli kaJohane masambe naye sibheke eJerusalem sife kunye naye, and yes wamreprimand. He saw it coming, and so when it happened uThomas president of the text, and so he was injured, he was hurt, he was wounded, and he resorted to something that all of us do when we are hurt, when we are disappointed, when we are injured. He moved away from the community to grieve alone. Ngiyabangela uThomas angabikho kule mina namhlanje i-commentators zithi wathi kwenzakala wabona into yoba makawafihle amanxeba akhe, wabona into yokokuba makakufihle ukwenzakala kwakhe, wabona into yokokuba makazifihle iinyembezi zakhe. Ngamanye amagama wenza le nto esiyenza sonke ngoba sakwenzakala in whatever form. Siyemka kwi-community apho sinokuncedwa khona, sifuna ukugriva sedwa. Abanye bemki
but chase your city away. As a result, endaweni yokuphila bahamba bethwela amanxeba. Khamenda kokwethu ethandazayo zihlobo zami ezikule ndawo neqonda lokumosi elethi attitude wakwenzakala eyokuba you must hide intoba wenzakele. Amadoda ke nabawona ayayazi le nto yayithathwa very easily sisengabantwana. Indoda ayilili abantwana bakaThixo, indoda ayilili. Uyibone le ndoda iyabhuyuzwa khona kuhlela into aphethi indoda ayilili abantwana bakaThixo ethwele imithwalo kodwa kuhlela into ethi indoda iyaphela kamanxebayo ayikwazi kwathwala. Seyifana noPawulos ezindifumana apha emalungini am kukho umthetho uthi ndifuna ukwenza okulungileyo lenza okubi, uthi ndiludwayela ngento sendizilahlela kuwe. Ihlelelwe into ethi indoda ilihle. Abantwana bakaThixo abakwamama noosisi ukhona into esethethwa qho eyithethiwe nophekha kodwa ke wena le tyala uyinikwayo liyofihla izinto zalapha. Abantwana bakaThixo khamenje kokwethu ethandazayo sinale culture yokufihla kodwa umntu uyaphela afake i-makeup afaneleke angayive ayekhe phansi kwabantu kanti emphefumlweni ukhona umonakalo. Abantwana bakaThixo ngoba amanxeba njengoThomas siyawafihla uve ngathi kukhona omusile esithi kuba namhlanje lilolwapha lalisiyame esihlwele kuyo indlu yakho. And uyesu apha utshintsha le nto uthi uyesu, Thomas, bring them to me. For you to feel better. I don't hold it. Who fall and never have hope. Who is it? I'm going to get you. No one is this. Come forward. Is that Thomas? Hello, neighbor. What's up? I see. Let's go now. Come on, please. Understand now. What do you mean for you understand, Thomas? Come on, you're bring them to me. Ethe apha umnwe wakho. Bone sakhe. Ethe apha isandla sakho ufake phambili. Uthi ke wena ufuna ukuyazi. Usuka ngona kwakho. Uba ngokhulu. Abantu you know, this is an invitation to you, to me, to our people, to
community to bring the hope. And I know it doesn't help to pretend as if nothing is happening. But I'm going so this is solved the problems that departments until we say we recognize your goodness. So this is solved when you're just coming until we recognize and say we need help, we are wounded. I say no. We have stupid plants. We're shoot on in cars. I don't know what that's it. Ungakhupha amacici kodwa xa wakhupha kubantu abondakeleyo akuncedi into. First and foremost uzisa amanxeba uyesu uzikawusisa ulindisa ingento yelutho enetsalwa nolothando elotingalwasi sendisisa ngolithemba akuva amanxeba uyesu uyawatransforma uyawaphilisa uthi emveni koba ewaphilisile ufane noyesu ufane nopawulosi xa esithi iimpawu zenkosi izithwele ngomzimba. Once wasise amanxeba akho kuyesu, once you bring your scars, your woundedness, ubuthathaka bakho kuyesu, kuye aziweya tonight into azawuyenza uzawatransforma, uzawajika awaphilise. Ayeke uba ngamanxeba victims kodwa bezimpawu zenkosi uyesu. Amenda kokwethu ethandazayo uthi umntu umbona enezikasi uve sithi saphila. Saphiliswa intoni? Saphiliswa ngumlefu umntu exakekile, isituation yakhe ingatshintshanga kodwa thoba amanxeba akhe wawasisa kuyesu umve sithi Nkosi ndiyaxhayisa ngawe ewuzabe konke andinento ndingenawe wena uzinto sonke kum. Ngoba once you bring ubuthathaka bakho kuyesu uyabamkela, uyabu-understanda, uyabutransforma akuphilise. Ndicela ukugqibela ngokuthi it does not end there. We are not healed ukuze sibuyele kwindlela zethu zakudala. Kodwa whenever healing happens, let us notice that kwizibhalo lo muntu ophilisiweyo uyajika ubeka ku-community afika athi kuphila imililo, kuhambe ziqhwala, kunceda izifo zonke besiza. Notice this in all the gospels. Akekho umuntu ophiliswayo athatha kuphiliswa anokuhlale nje kwethi indawo yesu ebethi kuye hamba iyabala kongwenu wasuka indoda segathawe ifuna ukumlandela wathi goduka iyabala kowenu iya kwi-community yakho uyixelele izinto ezinkulu akwenzele zona uthixo. It is them that will become wounded healers ngoba azawushiyeka amanxeba, izawushiyeka ihistory yakho kodwa xa ucinga ngayo ayisakwenzakalisi. Ufika uthi, and then how do we become wounded healers? We go to our communities, we go to our families and say, I was in this area, wafika uyesu, and mhla wafika my life has never been the same. And kwasenza loo nto we become wounded healers. I think I want to suggest there may be in other situations ayiphiliswa uyesu into ingabikho kodwa imajority babizile iminyaka eqayawuthesta usekho
imihla ngemihla xa ukhangelwa i-asthma ikapheli khona namakathixo. And I'm saying ukuphila is not the absence of disease ebomini bethu. Ngamanye amagama uthi ngoku uyithwele ingakucontrol uphile emphefumlweni khona namakathixo. Khamenako kwethu ethandazayo into esenzakalisayo is to think olwaske sazila sathandaza wonke umuntu uzawuthetha negative, and that is not the case. Amaxesha amaninzi we are not going to test negative just because we're Christians, but we continue to have asthma, to have diabetes, to have cancer. Not that we do not pray. To carry HIV and AIDS. Not that we do not pray, but because there is another way uThixo ayisebenzisayo. Umthandazo kaPawulos apha uyathandaza umfoko Thixo. Umpostile owaziwayo uthandaza lo mthandazo esiwenzayo uthi ndanikwa ufike enyameni walisithunya sikasathana sindintlithe ndayibongoza inkosi kazeka kathathu uthixo uyise uthixo unyana uthixo umoya oyingcwele kodwa uviko alasuka enyameni yathi impendulo xa ndithi inkosi yisusele ntlungu ususele mthwalo zisusele isifo yathi impendulo ubabalo lwam luyakwanela ubabalo lwam luyakwanela xa uswela amandla kuxa unamandla olamandla kaYesu ayasayisekiswa ekuswelekeni kwamandla. Ngamanye amagama you may test positive kodwa his grace sustains you. Ubabalo lwakhe luyakuthwala lukuphilise. I want to suggest, once you are healed, go back home and say to your people, and say to your school where you learn, and say to the institution where wafunda khona, and say to your family, igama likaYesu limnandi enhliziyweni. Bantwana bakaThixo, will you notice this? And xa senje njalo, we shall become wounded healers. Uhenry Nowen Msuthu kule ncwadi yakhe ethi The Wounded Healer uthi kwakukho umpristi owayelindele uMesiya. Bantwana bakaThixo, the young priest, ndicinga ke kweyami language, he was an ordinate, ilindele uMesiya. Yonke le mihla ifika kumongameli wesekithi, mongameli uza nini uMesiya? Ithi Ntsumba, bantwana bakaThixo, ukhona uMesiya. Angabhiliva okokuqala, angabhiliva okwesibili, ithi athi okwesithathu ukhona uMesiya. Ithi le ntwana ndingamfumana phi? Yathi le Ntsumba, hamba upheka kwikhadafi. Bantwana bakaThixo, uhlele esangweni. Bantwana bakaThixo, yathi xa ifika yafika ehlela apha ekhulula amanxeba. Athi awakhulula, bathi abantu abalambileyo bawachukumisa amanxeba, baphile emanxebeni awo. Bantwana bakaThixo, athi umntu oxakekileyo oyakha uselizweni awufika kuMesiya akhulula amanxeba, achukumisa amanxeba, achukumisa aphile amanxeba akhe. Ndicinga into yokokuba enjenjalo intombazana enethombo legazi iminyaka engama-38 uthi uMarko yayiphelile imali yayo, iwagqibile amagqirha, kodwa yathi nokuchukumisa okwentshinga yengubo yakhe ndingaphila. Yathi yakuphila yaphela esixekweni. Yenjenjalo laa ndoda imfama ekwathiwa ngababingeleli lo mntu ukuphilisileyo ungumoni, kodwa yathoba, he has been transformed to be a wounded healer. Yathi uba ngumoni andiyazi loo nto, into endiyaziyo
bendiyimfama wakundiyabona wentshentsalo ulomnas wesikonto amathambo uthi umfakela uluka umthethele ikhulu awurhasula kuloo manxeba efana kathixo lahla usazi gazi uthi uWilliam Buckley yafuna ingoma yathi nene ithe kanti lo mntu olona kathixo ube kunyanga kathixo. I want to suggest amanxeba wona sinawo. But the good news is that Jesus understands our situation because he has been there. The good news, this is an invitation about whatever form yesikazo nazo noma wawufumene phi noma wawufumene kubani na noma kwakwenzeke ntoni noma i-disappointment noma kukunqathwa, you can bring them to Jesus. Usakwatransforma ujike uphekelisweni ufike uthi noma bantu bendife kukwezinto zale nhlaba kodwa xa ndinawuniso akukho nto ndingenayo. 195 umuntu othandayo sizowuthandaza. Masiyicule abantwana bam ngale ndlela. Wena masibambe njalo ixesha ke kwi-22 minutes past 9 ku-Rev M simvile kumfundisi ebeka ke amazwi apho mphulaphula sekhaya ngiqinisekile